Periodo aki kaminda ku nos tin mas tempu liber pa ta na pia, pa sali, bai di paseo. Ta importante tambe pa nos keda up to date pa lokual ta e tendensianan ku ta duna bo uno e look pero tambe e komodidat. Aldo tin un kolekshon inovativo p'e luna di yüli. Si bo ta buskando asesorio pa bisti pa un fiesta òf den bo fakansi, Aldo tin opshonnan fantástiko pa e okashon eskohí. Ken a bisa ku hilchi so ta sexy? Sandalianan super trendy i mas ku tur kos, konfortabel ku nan material di kuero ta lokual bo ta haña na Aldo. Sea bo kier hunga ku kolornan tera ku bo por kombiná ku praktikamente tur kos òf kolornan mas fuerte pa un look mas elegante pa di dia òf anochi, na Aldo bo ta haña nan. Agregá un clutch i bo ta keda kla pa bo okashon preferí. P'un estilo mas kasual, pero sigur trendy, e beach flip-flop di Sharol i un variedat di zipper flip-flops òf slòfnan diseñá na man ku ta kómodo p'e pia, ta perfekto pa e dia. Wedges nunka ta sali for di moda i sigur ta come in handy anytime. Wedges kasual, wedges dressy di diferente kolor ku bo por bisti ku maxi dress òf un beach dress. P'un anochi di rumba, check out e stiletto'snan aki ku bo ta haña den Sharol òf yená ku glitter pa un look mas yamativo. Simplesa tambe ta lokual un hende muher mester tin den su closet. Perfecto ta e black and white pumps aki ku bo por kombiná ku e asesorionan di mas diverso ku Aldo mes tin den nan kolekshon. Aldo tin un sekshon kompleto pa hende hòmber tambe, sapatonan dèftig, sapatonan algo ménos kasual i tambe sigur sapatonan pa e hòmber ehekutivo. Kompletá un sèt ku e asesorionan pa e ser maskulino, sea den e armband, e bril di solo òf e faha di kuero. Pasa i check out Aldo su kolekshon, situá den sentro di Kaya Grandi.